satu warna ya, satu warna. Nah, ini boleh diganti klik gelombang, bisa dicepatkan dan bisa dilambatkan. Ini versi cepatnya, versi lambat. Zoom ini dari atas ke bawah, bisa dicepatkan juga. Langsung aja gelombang dari kiri ke kanan, bisa dicepatkan juga. Lanjut, kayak mutar 160 ya, bisa dicepatkan juga. Sama ini gini, setiap lo mencet apa dia pasti keluar kayak ini. Saya tekan mode dari atas ke bawah, saya cepatkan juga. Lanjut kayak gini. Lanjut ini satu warna doang, nggak ada efek RGB, nggak ada efek mode-modenya, cuman warna doang. Ini cuman gini, kalau dipencet murup sebentar, wah hidup sebentar lampunya, ntar mati lagi. Jadi selanjutnya seperti ini, kalau dipencet dia mati. Ini kayak ada percikan nih, mana namanya ini kayak gini. Ini yang tadi dah, gitu aja. Sekian, ini dapat saya cuma segini RGB doang. Kalau suara tekanan keyboardnya mungkin besok update lagi. Sekian, terima kasih.